Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bâdâ gangguan dari Kè Walid. Ini gangguan nelpon, ghi, Gur. Alhamdulillahil qail fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Wa min ayatil ukhra, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-ayah, sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa iqtada bihuda ila yaumi liqa'illahi ta'ala azza wa jalla, amma ba'du. Al-mukarramin, para alim, para masyayikh, para ustadz, para guru-guru ngaji, para peladin-peladin agama, para peladin-peladin umat, para peladin-peladin masyarakat, para pecinta-pecinta Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè sanget sadhâjâna abdhina amolja'aghi dan abdhina tidak bisa menyebutkan satu persatu dâ' ka para masyayikh, para alim, namong secara pribadi abdhina tidak mengurangi rasa hormat dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Tiada kalimat sè pantes èatorraghi pada kasempatan malem samangkèn, malaènkan tor-ator rasa sokkor sadalam-dalamnya dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ panjhennengngan malem samangkèn masih diberi sehat oleh Allah, sehingga dapat menyempatkan hadir dalam undangan acara Zikra Maulidur Rasul sè èpabâdâ sarengngan Sohibul Bait beserta RT 3, èngghi ka'dinto Ustadz Handoko. Moghâ-moghâ hadirra para ajunan bâdâ ka'dinto majelis di tempat maulid ka'dinto. Moghâ-moghâ ajunan selalu èparèngè rahmat, maghfirah, maunah, pertolongan dari Allah, tor malem samangkèn jhughân panjhennengngan bubar dari ka'dinto ngaollèya syafaat dari Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, kalau tentang cinta kepada Rasulullah, ta' osa carèta'aghi bân ta' osa tanya'aghi. Bâdâna panjhennengngan mabâdâ maulid panèka pon pastè cinta ka Rasulullah. Namun, tinggal meningkatkan saja sejauh mana cinta kita kepada Rasulullah. Bab manossa panèka cinta ka Rasulullah cem-macem, para tarètan, artinya bertingkat-tingkat. Bâdâ sè lèbât arèyan, bâdâ sè lèbât mingguwân, bâdâ sè lèbât bulânan, bâdâ sè lèbât taonan. Cinta sè lèbât arèyan adalah bersolawat terros ka Kanjeng Nabi bân arè. Ghulâ ghu asolawat ka Kanjeng Nabi, sore asolawat, malem asolawat. Sè mingguwân è ka'dinto malem Sètto yang diasuh langsung oleh Ustadz Hasyim, manabi ta' aobâ jadwalnya malem Sètto mabâdâ Jam'iyatul Hadrah ka'dinto asolawat terros. Nèka cintana lèbât mingguwân. Bâdâ sè bulânan, satu bulan sekali kita bertemu bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Sè lèbât taonan, mon parappa'na narèma onjhângan, onjhângan molod, nèka buru kita panèka merasa terpanggil dan datang mendadak rasa cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anapa ma' cinta mendadak datang ka Rasulullah? Pertama, karena bâdâ berkat, Pak. Nomer dua, tong-ghântong nèka. Soalla mangkèn bânnya' orèng hadir ka molodhân disebut pemburu tong-ghântong, bânnè pemburu syafaat. Pemburu tong-ghântong sè intina ponèka terro ngarepa syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ kalabân bâdâna modern kadhi ka'dinto, tong-ghântong dan lain napa sè èrakit è adâ' ponèka ngajhâghâ, ngèbâ'â, ngaollèya syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, biarpun kita ponèka bertingkat-tingkat keyakinan dan cinta kita kepada Rasulullah, tetapi bagaimana sopajâ cintana abâ' ponèka tetep melekat ka Kanjeng Nabi dan akan ada tanda alamat kecintaan kaulâ bân panjhennengngan ponèka dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Tampakkan cinta kita ke Rasulullah. Sabâb Kanjeng Nabi juga ngajhâri dâ' ka kita para rabu. "Man ahabba an yanalu ru'yatun Nabi sallallahu alaihi wasallam falyuhibbuhu." Bilâ orèng ponèka andi' pangaterro kodhu ollè tapangghi bân ajunan Rasulullah dengan bertatap muka nanti di akhirat, saratta para rabu, "falyuhibbuhu," maka panjhennengngan kodhu beccè' lebur cinta senneng ongghu ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma cintana kita ka Kanjeng Nabi Muhammad harus melebihi kepada yang lain. Kita cinta pada istri, kodhu lebih cinta ka Kanjeng. Kita cinta pada sesuatu, kita harus lebih cinta pada Kanjeng. Tokang andhu'ân dârâ, misalnya, cinta ka andhu'ân dârâ, kodhu pacintaan ka Kanjeng Nabi. Cinta kepada sesuatu apapun harus abâ' panèka di posisi lebih cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau masih Kanjeng Nabi Muhammad panèka berada di bawah yang lain, maka cintana kaulâ bân panjhennengngan panèka ghi' kennèng koca'aghi cinta sè cinta palsu. Co-ngoco nyamana. Èpangghi para tarètan. Alamatul hub, tandhâ-tandhâ cintana ka Kanjeng Nabi Muhammad panèka adalah orèng panèka otomatis bhâkal lebur ngalakonè kalakowan sunnah-sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad sè molja. Contoh bagaimana? Kita sebagai umat Islam lebur ka sunnah Rasulullah. Contoh palèng kènè'en sunnah, sebelum zuhur kita lakukan salat sunnah qabliyah. Ba'da zuhur kita lakukan salat sunnah qabliyah. Ba'dal asar, qoblal maghrib, ba'dal maghrib, qoblal isya, ba'dal isya, qoblal subhi, sebelum salat subuh kita lakukan. Yang lain, tahajud, salat tasbih, taubat, salat sunat mutlak, dan salat-salat sunnah yang lain seperti duha kita lakukan. Ini tanda para tarètan, alamat abâ' panèka cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang paling nampak para rabu ketika sampai pada bulan Rabiul Awal, kaulâ bân panjhennengngan biar lakè' ta' todus abâlânjhâ ghuwâ' neng è mènjhâk dâjâ lorong, mellè wâ'-buwâ'ân kaangghuy ngormat laèrra Kanjeng, mellè ko' ajâm, ko' sapè kaangghuy ngormat laèrra Kanjeng, palembungan dan lainnya, tong-ghântong panèka alat-alat dapur selengkapnya. Namun pada tahun ini ghi' tadâ' sarong, kaos, kalambhi tadâ' ghi', sè bâdâ nèka micin bâdâ èghântong. Moghâ-moghâ taon dâteng lebih bagus. Nèka alamat para tarètan, tandhâ ampon, tandhâ kita panèka cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, barang siapa orang yang menampakkan cintanya kepada Rasulullah, apa jaminannya? Apa hadiahnya? Adalah kaulâ bân panjhennengngan èparèngè hadiah, èparèngè hadiah sowarghâ sarengngan hadiah berjumpa langsung sarengngan beliau Kanjeng Nabi Muhammad fi yaumil qiyamah. Amin, Allahumma. Kalaulah kita berjumpa dengan beliau para rabu, pasti kita panèka diselamatkan oleh Allah. Pasti abâ' panèka èpabhunga, èpasalamet dâri ancaman api neraka. Tetapi kalamon abâ' panèka para rabu ta' pangghi dengan beliau, maka abâ' panèka alamat sossa sarajâ-rajâna. Kenapa? Karena orèng ka'dinto bhâkal berurusan sè sangat rajâ di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koncina duwâ' pèra' para tarètan mon terro salamet. Duwâ' pèra'. Dengan sangat mudah kita ucapkan, tapi pengamalannya bergerak. Sèttong rahmat Allah, nomor dua syafaat Rasulullah. Kalau dengan ucapan mudah kan? Ayo kita meraih rahmat Allah, ayo kita meraih syafaat, gampang. Tapi pengamalannya para rabu, dâ' remma carana abâ' sè ngaollèya rahmatta Allah, dâ' remma abâ' panèka carana sè bisa mendapat syafaat Rasulullah. Parlo onèng. Parlo onèng. Ngonjhâng polè, Pak. Ta' cokop mangkèn, ten. Kaulâ ghi' kaonjhângnga kabâdhiyân marèna pada jam yang sama marè maghrib. Èsto hak demi Allah. Karena sè èbâdhiyân panèka ngonjhâng bân hadranna, ya akalè bân kaulâ. Tapè makè ngakalèn kan bhender, Pak. Nèng iyâ ayat bâdâ, "Wa kadzdzaba bil husna," lècèk demi ollè nèng Al-Qur'an. Dhâddhi kassa' bâdâ hadran maèn kadâ', Cong, patobu kadâ', Cong, sa', Cong, sambi atè'-dântè' engko'. Mon ètanya'aghi engko' dâ' emma ghi' kaonjhângan. Enjâ' ta' kèra abit, sanèka kaulâ ghi' buru pesenan kana'-kana'. Dengan waktu yang sama. Dhâddhi kaulâ ta' abit para rabu, kaulâ maparèng onèng dâ' panjhennengngan, kaulâ ta' ngantos asyraqal dan kaulâ ta' ngantos adhâ'âr kèng berkat wajib. Wah, jhâ' rèng kaonjhângan, Pak. Orèng kaonjhângan molèya kan nambi' berkat. Iyâ, mon molèya marèn ta' ollè berkat, ya sara ghâllu kèng panitia. Sara ghâllu. Dâpa' kamma ghellâ'? Bânnè, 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 bânnè. La, jhâ' paburung mon berkat patolos ghânèka. Yang saya sampaikan nyampe ke mana tadi? Rahmat, rahmat Allah. Bârâmma carana abâ' yang akan mendapatkan rahmat Allah? Ayo kita dekati Allah. Ayo kita dekati Allah. Dâ' remma caranya mendekat kepada Allah? Kita harus menjadi orang yang tawadhu kepada Allah, merendahkan diri kepada Allah. Apa yang diperintah kita lakukan, apa yang beliau larang kita jauhi. Pun juga demikian, napa bur-leburna Kanjeng Nabi, panèka kita lakukan, sè ta' èkaleburi Kanjeng Nabi kita jauhi. Baru kaulâ bân panjhennengngan panèka ngaollè gelar rahmat bân syafaat dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat dari Allah, syafaat dari Rasulullah. Ayo raih ka'dinto. Para tarètan sè samè molja, Allah ini Maha Kuasa. Allah Maha Bisa segala-galanya. Membuat apapun Allah dengan hanya mengucapkan, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Karo ka'dinto, hanya satu Allah yang tidak bisa. Arèya mon teppa' ka orèng ta' patè paham, èkoca' mortad ko' dhâggi' rè. Malè ta' koca' mortad, èpataowè ko' marèn. Allah satu yang tidak bisa. Napa? "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah tidak bisa mengingkari, Allah tak bisa mengingkari janji. Apa yang hambanya minta, apa yang hambanya inginkan, kalamon ongghuwân niyaddhâ, kalamon ongghuwân tojjhuwânna, Allah tidak pernah tolak itu. Napa sè èkaterro kaulâ bân panjhennengngan, maka akan dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ud'uni astajib lakum," ini perintah Allah. Mènta'a bân ka engko', adu'a bân ka engko', "astajib lakum," yektèna nyambhâdhâni, narèma engko' dâ' ka parmènta'anna bâ'na jârèya kabbhi. Lah, kita harus meminta semakin para rabu, minta rahmat Allah, minta syafaat Nabi Muhammad. Mon pon duwâ' sè èkaollè sampèyan para rabu, padhu saè sampèyan pon ka Allah Ta'ala. Mon sampèyan andi' duwâ' rahmat bân syafaat kadhi, padhu saè sampèyan pon ka Allah. Parajâi dhusana sampèyan ka Allah. Ada harapan diampuni dan ada harapan èpamaso' dâ' sowarghâna Allah. Allah. Mungkin dengan rahmat Allah, mungkin dengan syafaat Rasulullah selama hidup di dunia kita mendapat, maka dosa-dosa insya Allah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ta' osa kobâtèr, selama kita panèka ghi' noro'a Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhusa abâ', abâ' andi' dhusa, abâ' senneng ka Kanjeng Nabi, tapè abâ' ghi' andi' dhusa. Maka Kanjeng Nabi pernah mator saka'dinto, "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Tang syafaat diperkhususkan kepada umat-umat yang berdosa. Bukan dosa saghair, tapi dosa kabair. Dosa besar. Pun umat Nabi Muhammad panèka ngaandi', Kanjeng Nabi ghu'-lagghu' andi' jaminan nolongè sampèyan dâ' ka Allah Ta'ala dengan cara panjhennengngan lebur bân cinta ongghu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bukti rasa cinta kita kepada Kanjeng Nabi, Nabi sholat lima waktu berjamaah, kita laku. Nabi Muhammad sholat sunnah, kita laku. Nabi Muhammad tahajud, kita laku. Nabi Muhammad duha, kita laku. Nabi Muhammad seneng bersedekah, mayu jhâ' rè'-jhâr-. Bhender, Pak? Jhâ' rè'-jhâr-, jhâ' pèra' cocok malolo marèna amba' marèna ghulâ, Pak. Ibarat ghuru omong kènè' ka ghulâ marèna. Apa yang èkaleburi Kanjeng Nabi panèka kita lakukan. Salamet, salamet. Kanjeng Nabi para rabu ta' toman nyè'-ngènyè'an orèng. Kanjeng Nabi selalu lebur dâ' ka orèng-orèng fakir miskin, maka kita harus lebur ka fakir miskin. Jangan mentang-mentang seorang kaya para rabu. Jhâ' andellaghi polana abâ' lebur dhunnya. Jhâ' andellaghi polana abâ' panèka bânnya' pèssè, bânnya' mobil, jhâ' andellaghi. Mon ghi' ta' lebura kabur leburna Kanjeng Nabi, jangan harap untuk mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham? Paham, Pak? Ghânèka pon cara. Keluar dari cara ka'dinto para rabu, sulit. Ya, sè bâdhiyân nelpon pon. Sanèka jâ, Pak. Ghulâ nèka padâ bân binè duwâ', andi' binè duwâ'. Padahal sèttonganna ta' andi' ghulâ. Ta' andi' ghulâ, matè kan binè ghulâ, dâ' omor. Kèng rèng duko dâ' sènè serrèng engko'. Bhender kan kodhu nyarèyaghi, Tat Faisal, Ra Faisal kodhu nyarèyaghi. Nyarèyaghi, kor binè' Ra Faisal, mon ta' binè' ta' endâ' ghulâ. Pokok binè'. Sè pentèng bâdâ tabun. Makè binè' mon endâ' tabun ta' endâ' kèya jâ kok. Ini para rabu. Ya, sakejjhâ' aghi, sakejjhâ' aghi. Nèka para rabu. Dhâddhi, ghulâ bân panjhennengngan panèka dengan syarat kodhu andi' cinta sè murni, sè tulus dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ta' tulus, nyamana panjhennengngan panèka co-ngoco. Sakejjhâ', ka'dinto bâdâ dhâbuna Imam Ghazali, orèng panèka kodhu jhâ' nyèmpang dâri empa'. Empa' hal. Pertama, "Manidda'a hubbul jannah wa lam ya'malu bit ta'at fahuwa kadzdzabun." Orèng lebur senneng ka sowarghâ, wa lam ya'mal, orèng panèka ta' ngalakonè kalakowan sè bhâghus dâ' ka Allah Ta'ala, amal soleh dâ' ka Allah Ta'ala tidak dikerjakan, maka ghânèka orèng disebut orèng sè co-ngoco nyamana ghânèka. Co-ngoco. Kita ingin surga bersama-sama Baginda Rasulullah. Kita ingin surga bersama-sama Rasulullah, tapè ta' ghellem ngalakonè bhâktè sè bhâghus dâ' ka Allah, maka kita panèka termasuk golongan orèng sè napa artèna carpak? Congo. Nomer dua, para rabu. Wa manidda'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yuhibbal ulama wal fuqara fahuwa kadzdzab. Sapa orèng sè mangaku-ngaku cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, ngako-ngako lebur ka Kanjeng Nabi Muhammad, tapè ta' lebur ka ulama, ta' lebur ka kiyaè, ta' lebur ka ustad, ta' lebur ka guru ngajhi, ta' lebur ka orèng sè adin-ladin ommat, bân ta' lebur ka orèng fakir miskin, maka orèng panèka èsebbhuttaghi napa carpak? Nyongo', nyongo'. Nyongo', congo'. Ayo, kita can sè ghi' buru kembali kepada mencintai pada sesama, Pak. Kepada fakir miskin, kita cintai fakir miskin. Kepada anak yatim, karena Kanjeng Nabi anak yatim, karena Kanjeng Nabi lebur ka anak yatim, kita cintai. Ma'lè kaulâ bân panjhennengngan panèka ta' termasuk golongan orèng-orèng paghi' yang èpajhâu dâri sowarghâna Allah Ta'ala. Moga-moga barokah. Moga-moga manfaat. Ta' sampè' nyebbhut sempa' kaulâ telpon malolo, Pak. Dhâddhi karè duwâ' tèngghâl taon pagi. Taon pagi karè duwâ'. Ta' bisa nyebbhut sè duwâ', Bu. Tapè kan pon pokok ghi' buru. Artinya hablum minan nas wa hablum minallah harus kita lakukan, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ngolè rahmat Allah, syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga barokah. Moga-moga manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.